Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata, andorang sotapuka parminggota, tapasada marohata, martangiang nohoho mahita. Amin. Tapukama parminggota marende mahita sian buku ende nomor 10 walu ayat sada sahatro di ayat 3. Doa naik muli, konuk jumpa
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dialo debatado akan najukat roha, alai dilehon doa sini rohana, tu akka naserep maroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala parasi roha nasumurung. Dipangi doroham, nang mangulu jala martua hami sogot. Nunga ragam dalanna dibaheko, manungguli rohanami. Asa hutanda hami hatuaon sogot. Dibaheni, kupaserep hami manuaeng rohanami mangido siakko. Sailehon matondim nabadiai tu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangyok kami maswaram. Namangapoi hami ditiki para si rohaon nuaeng. Asa sapang hami tuhangoluan na pinarademi di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, natar surat sian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho, jala leling mangulu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho.
dia do lapatanii ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida aka rajata, ro di aka natua-tua. Dang jadi paroota rimas nasida, ikot patundo hita, jala ikon holong rohatta tu nasida. Si oloan do nasida, jala si subuton do rohatna. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, pargogo naso hatu dosan, par dengan basa doho, jala ro di saleling-leling nado asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot aka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa mardopoko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni dia bata taringo tu hasesa ani dosata. Songonondo pakaholongi ni dia bata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leling ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di dia bata na digijang. Amin. Tajaha maha tani debata epistel di mingguta sadarion natar surat sian pesalmen 67 ayat sada sahatro di ayat walu tajaha marsikat soring di ayat parpudi rap manjaha mahita. Tangiang mangido pasu-pasu ende namardongan parhinaluan sipil tihon. Ale di bata, saya simaroham di hami, jala pasu-pasu hami, saya marsinondang mabohim madongani hita. Asala marbinoto tanoon di dalanmu, diboto akabangso sudena hatuaunmu. Ikon pujion ni akabangso dohosokot ale di bata, sude akabangso tutu mamujiho. Marlas ni roha jala marolop-olop sogot akabangso, ala tigor panguhummu di akabangso, jala ditoguho akamarga di tanoon. Ikon pujion ni akabangso hosogot ale di bata, sude do akabangso tutu mamujiho. Tanoon mangalehon gugona, saya pasu-pasu ni debatata dohita. Di pasu-pasu di bata mahita, Jadi habiara ni sude ujung di tanoon ma ibana, ima sahatna, martua ma akan natumangihon hata ni debata, jalana umpeopsa. Amin. Sayo
saha tidakkon maha porsiautai songo nahi na tidakkon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon di si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persaya di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Tikting di Huriata HKBP Ramangun, Minggu 20 Agustus 2020 tolu. Partangyangan Wik, Rabu 20 tolu Agustus 2020 tolu, pukul 10 siawib. Sada Wik Rawasari Cempaka Putih, di bagas ni keluarga Sintua MO Hutajulu Borus Yanipar, Jalan Cempaka Putih Tengah 26E, nomor 8 Cempaka Putih. Kamis 24 Agustus 2020 tolu, pukul 10 siawib. Sada Wik Jatinegara Kaum, di bagas ni M Pasaribu Boru Hutapea, Jalan Raya Bekasi, kilometer 10 Walu, Kampung Lio, RT 10 Sada, RW Tolu, nomor 42, Klender. 2. Wik Utan Kayu, Kayu Manis, di bagas ni keluarga Nyonya R. Silitonga, Boru Sitohang, Jalan Wahab, Gang Duren, nomor 25, RT Tolu, RW Sia, Utan Kayu Utara. Tolu, Wik Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Harbangan Napitupulu, Boru Siregar, Jalan Ahmad Yani Sada, Blok C, nomor 16, Komplek BCS Golf, Pisangan Timur. Rapat evaluasi program anggaran 2020 tolu. Selasa 22 Agustus 2020 tolu, pukul 10 Walu WIB, Maringanan di gereja di Patupado, rapat Parhalado Partohonan, Lao mengevaluasi program kerja dohot anggaran 2020 tolu. Pinangido tusude Parhalado Partohonan, asa mandapoti rapoti. Penjualan sisa barang dagangan atau merchandise Pesta Gotilon. Merchandise Pesta Gotilon HKBP Ramangun bulan Juli 2020 tolu adong dope naso tarjual. Barang-barangi naeng jualan mamuse sesuai harga pokok manang harga murah. Pinangido ruasni Huriata asa berpartisipasi manuhor aka barang merchandise. Penerimaan satuan pengaman manang Satpam. Garejata membutuhkan tolu halak pegawai tenaga satuan pengaman manang Satpam. Syarat boima dijaha di harotas tikting. Hatorangan lebih lanjut boima menghubungi sekretariat Garejata.
Ruas Natamba, Sada, Dian Riko A. Sihombing, Doli-Doli, Rosian HKBP Resort Panjang Padang, alamat Jalan Taman Malaka Utara C-Tolu, nomor 24, Pondok Kelapa, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. 2. Keluarga Ondeng Firdaus Sodugaon Sianturi, Rumenta Pratiwi Borusitorus, Rab Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Purwakarta, alamat Jalan Metro Jaya Tolu, Klaster Alexandria, nomor Asia Pulau Mas Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuatama nama Sunasida gabe ruas nama ngolu di tonga-tongata Tarlumobi di Jolo ni Tuhata. Ruas Namonding. Nah di hari Rabu 16 Agustus 2020 tolu nunga jumolu monding salah ama Hotlan Hutahayan umur 60 tahun hinabaluhon ni Inata Nurmaida Borunadabdab, alamat Gangkana RT Sada RW 15 Pisangan Jakarta Timur, Uwik Gangkana. Tuudean Sabtu 10 Agustus 2020 tolu di TPU Menteng Pulo. Tuatama nama ngaleon gogo dohot pangapulion di keluarga namarsi taunoni. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta baen sangap di goarna. Sonima tikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat ya.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhut na. Selamat pagi. Enggak semangat, selamat hari Minggu. Horas. Nagabe turpuk dihita di minggu tasadarion ima sian Rom bindu 10 sada ayat sada 1 ayat 2a dukoni ayat 20 sia 1 ayat 22. Songonon maridok pasi-pasi ni Israel asa hudok ma tung dibolokon debata do bangsona dao may ay halak Israel do nang ahu pinopar ni si Abraham marga Benyamin datung dibolokon debata bangsona
naung tinananahian. Aidang dipatait debata akasileon lehonna nang panjawon nai. Ay najolo dang sioloy debata hamu. Gabi dapotan asiniro hamu anggon waing hinorkoni nasomangoloy nasida. Songoni manasida dang pangoloy nasida sonari. Anggiat sia-sian nang nasida musengani hinorkoni asiniro hanatu hamui. Ay naong dipasat debatado saluhutna turoha naso mangoloi asa asian na muse saluhutna ido sahana. Hamuna kadongan sa porseon di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan turpuk jamita sadarion. Di lehon Apostel Paulus do suatu hatorangan manang penjelasan taringo tu haluaun keselamatan. Alai keselamatan na dibahas di son sangat unik. Alana haluaun na didok diturpukon dak kolan alani ulau na denggan. Dang alani hita. Alai haluaun na terjadi di bagasan turpukon ima songon sadapadan naung diwarihon debata tu bangsa Israel. Sudah kita naung memboto bahwa bangsa Israel itu memiliki 3J ate, 3J. Jugul, jogal, jigil. Karena hatakangon ni bangsa Israel saya terus do di bahen nasida hacit rohani debata ala di soban nasida ma debata Baal. Tua kahita nahaya lau mamereng aka inganan-inganan baik di Petra, baik di Yerusalem, baik di Israel, baik di Mesir. Saya tong do adong inganan-inganan na di bahen nasida laho manomba debata huhut di lehon aka pelean situtungon. Terus do saha ali 2 hali pinasingot alai tong diulakon. Suku-suku tu hita molo nang songoni do bangsa Israel. Dapot do nasida haluaun na ditolak nasida do debata. Ahado lapatan ni pasi-pasi di son na didokna. Pasi-pasi ni Israel na didok diturpukta ima sian bangso naboloni, sian bangso Israeli na jugul jogal jigili adong do HP piga-piga halak nasai olo manangihon debata. Siani do berhat turpukon bahwa haluaun yang sejak semula nunga di leho debata tu aka bangso na pinilit na nang pe ditolak ibana alai anggo asini rohai hot do lehonon ni debata tu bangsoi. Taingok do peristiwa ni Sodom dan Gomora teh. Ai disukun si Abraham do. Tuhan molo adong 100 halak di son na Porsia. Tutungomu do ingananon daong nena Tuhan nih. HP dong dibereng dang adong 100. 50 menawar muse mulu adong 50 Tuhan. Tutungomu do Sodom dan Gomoraon daong inna. Jadi dangolo beibana mengadakan penawaran yang ketiga. Ale Peter didokon ibana borhat mahita. Neng tutungoni di bata do Sodom dan Gomoraon. Alai unang mahita mamereng tupudi asa unang gabetiang
sira manang tiang garam. Mardalan maibana. Lapatanna haunduhon seorang Abraham, haunduhon haserepon seorang Abraham mangoloi hatani debata boido halak na di sekitarna dapotan haluaon. Jadi molo didok na ditolak bangsa Israel debata dao mai didok dison alana adong dope nama jalo ibana. Suku-suku ni muncul do buasa ma ikon sahat haluan itu aka bangso naso manangihon ibana. Dison Paulus lebih jauh patorakon bahwa haluaon natu halak Israel sama sekali tidak batal. Alaniaha semua na terjadi di tiki nunggah di bagasan sakap ni debata. Dang alani kebaikan. Dang alani haunduho nasida yang baru-baru ini saja. Tetapi sudah sejak lama Allah berencana. Tu aka bangso nasatia manangihon ibana, marjanji maibana marhite si Abraham, si Iskak, si Yakub, ramotakuro bangso Israel. Nang pe masuk bangso Israelon, bangso na jugul jogal jigilon, alai dapot do nasidasian kemurahan Tuhan yang luar biasa. Hamuna kadongan sa porsian di bagasan Kristus Yesus, kebebasan ataupun merdeka itu adalah hak dari setiap bangsa. Jalaido yang sesungguhnya dilihat siak kita, bohado hita, boi berkarya di hadapan ni debata, asa memperlakukan setiap manusia itu sarupa. Ahado cita-cita awal ni debata, tu hita jolma, mambahen sude hita jolma marlas ni roha berbahagia. Jadi jangan mengira bahwa kemerdekaan itu diperoleh alani kekuatan tenaga usaha kita sendiri. Alai semata-mata sudah naik alani asi ni roha, belas kasihan Tuhan kepada kita. Jala unang kita berpikir bahwa kita tidak akan dapat berkat karena berdosa. Justru karena salib inilah, justru karena kehadiran Yesus Kristus di tengah-tengah kita, ido pada naung di lehon debata tu bangso, dang jadi dang lehonon ni debata haluaon asini roha pasu-pasuna tu bangso Israel. Ngamardalan sude. Ngapola tarsilang Yesus di haupinar silang lau menebus kita. Namun walaupun Tuhan nunga patuduhon holong secara nyata, alai niat ni ibana naing menjadi hok kita bangsa yang berharga. Kita sering bernyanyi, Tuhan ku mau menyenangkan-Mu. Pernah dengar lagu itu? Tuhan bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu. Ini artinya bahwa hidup kita ditempa hanya oleh Tuhan. Boy pehitan wae adong di ngananon alani asini rohani debata dodang alani nama lo hita. Jadi jangan sekali-sekali kita mengabaikan belas kasihan Tuhan.
Jangan sekali-sekali mengabaikan holong ni rohani debata tu hita. Asa unang gabe halakan na dapat pasu-pasu HP lewat dosia jolota pasu-pasui. Bersyukur manang mandok mauliate adalah salah satu sikap yang dapat terpisahkan dari kehidupan orang percaya kepada Tuhan. Alana sikap bersyukur tumbuh karena pengenalan pemahaman yang benar akan kemurahan kasih Allah. Itu makanya saya selalu mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Bagaimana mungkin saya boi maka holongi debata, saya bisa menyayangi Tuhan kalau saya tidak mengenal siapa Tuhan saya. Bagaimana cara saya mengenal Tuhan? Caranya adalah benar-benar merasakan kehadiran Tuhan di bagasan ngoluta. Apakah kita merasa kita berhasil karena usaha kita? Apakah kita merasa kita hebat karena kita? Kita ini bukan siapa-siapa. Ya. Kalau kita lihat renungan yang ada di Warta Jemaat ini, di sini ada pertanyaan. Siapakah aku ini Tuhan? Jadi biji matamu. Kita harus bertanya. Dengan apa akan kubalas Tuhan? Jawabnya selain puji dan itu kan lagu. Dengan apakah kubalas Tuhan? Kita jawab hanya itu. Na pinangido ni debata dangadong na asing. Terlalu egois kita, martangnya kita, Tuhan lehon, Tuhan tolong. Alai kita sendiri tidak pernah bersyukur. Kita sendiri dakya mandok mau lihat, padahal kita ini bukan siapa-siapa di hadapan Tuhan. Tuhan hanya mau melihat kesetiaan kita. Bagaimana cara menunjukkan kesetiaan kita? Apakah harus rajin ke gereja? Rajin ke gereja pun kalau hatinya tidak damai. Rajin ke gereja pun kalau pikirannya negatif. Saya tidak mau menghakimi. Tuhan hanya mau menginginkan kita menjadi jemaat yang benar-benar mengenal diri kita di hadapan Tuhan. Siapakah aku ini Tuhan? Dengan apa akan kubalas terlalu banyak berkat-Mu yang kami terima? Holan boy dungo udege hami malantai ni jabunamion. Nunga disi balga holong mi balga pasu-pasum na hujalo kami. Buah sama daku dok kami mandok. Mau liate ba pa egois sudo hitate. HP dison nang pe alani jugul jogal jigil ni bangso Israeli. Hot do anggo asine rohai. Sahat tu bangsoi alasian pasi-pasi ni Israeli adong dope. Na olo satia manangihon debata. Nang pe songoni balgani holong ni debata. Molodang taboto mandok mauliate. Malah kita melakukan perbuatan dan tingkah laku yang mungkin menyakitkan hati Tuhan. Maka melihat kenyataan ini sebenarnya dang pantas kita mendapat gelar sebagai umat atau bangsa pilihan Tuhan. Molo alani hajugulota yang selalu mabain acit ni rohani debata sudah sepantasnya lah natajalo dak pasu-pasu. Alai murka ni debata tu hita. Marhite turpuk jamita sadarion di mingguon. Naing mangido tu hita asa hita. Boy menghargai jala memegang teguh. Holong ni debata
nanaung mamilit kita, jala mengangkat kita menjadi umat pilihannya. Macam cara di bayan debata lau paingoton kita, asabui kita benar-benar berpegang teguh. Ya, saunarion di situasi zaman yang semakin canggih, ya, apalagi bolo hubereng kita marminggu dah kadong be namambuan Bibel manang Alkitab. Ala sude nunga rade di layaron. Dan adong be niat kita lau berusaha. Molo Bibel tinggal tole madak pola buhay. Adong dua non di samping misalna. Alay molo handphone tinggal, maradu putar balik nang penong terlambat. Salah satu perkembangan zaman yang terjadi. Alani handphone merbada jolma, alani isi WA. Karena manjaha WA itu kalau tidak jeli, kalimat halus pun jadi kasar. Eda lagi di mana? HP kalau dia lagi kesel, Eda lagi di mana? Beda kan? HP suratna sarupa. Alani medsos gaur mahita. Adong ma namar bada masuk ma tu Facebook. Dang diboto jual ma dope aturan na ibana sedang tidak baik-baikan. Gabe saporti bima mamboto persoalan na. Dang adong jolma mamboto kesedihan na. Alay mangalu-alu maibana tu Facebook. Las roha mulo tangan ope kita pergunakan secara baik. Baik mengetik apapun itu. Alay tangan ini bergerak itu pasti ada hubungannya dengan pikiran kita, otak kita. Alani perlu dope hita dibimbing Tuhani laho mangulahon saluhuna. Molo dang menghadirkan Tuhan hita di bagasan ngoluta, kita tidak akan bisa. Sehebat apapun, apalagi mana tuari, adong ma diskusi di sada acara kami. Buhado inang akan nama sahon. Nunga hebat bea kapadita membahas-bahas tentang Trinitatis. Adong mana mandog Yesus Kristus berbeda. Oma dang na debata Yesus do. Dang boy di pasada guarna penga Trinitatis ketiga yang esa. Satu orang tiga karakter. Tidak bisa dipisah. Pitor hudokma, au masih kola pandita na paling siapudan, adong sarjana muda di STT AKBP. Ditoru gudang adong be, ngalangsung strata sada. Ido alana amang sekjen waingon, ditoru kudope, alay ala nasida ma siakang ani strata sada, repak majalo tohonan mahami tikii. Onop tahun ma, 4 tahun sarjana muda, 2 tahun sarjana, 2 tahun praktek, 8 tahun asa dapat baju nabi rongon. Hapi ya jolma hola 3 bulan ibana gabe padita ngapitor malo ibana makatahon na adong diutok-utok na. Membahas firman Tuhan itu tidak dengan otak, tapi dengan iman. Kita sudah lama tahu belajar, sudah sejak tahun 83 saya belajar. HP halak na od dope baru. Peter Boy madidokon aidang namate Tuhan Yesus nakawin do si Maria Magdalena. Saya adong do aka ajaran-ajaran sesaton. Manat hita manat maka porsiai aka ajaran. Molohot ha porsiai uta maka porsiai ibana kita tidak akan mampu digoyangkan oleh ajaran apapun. Sehebat-hebatnya ilmu pengetahuan yang sekarang sedang viral, iman kita tidak akan pernah terganggu. Alania hapor siomi mana pangoluhoko. Jadi jangan pernah
Kasihan dengan orang-orang yang baru mau mendekatkan diri dengan Tuhan, gabeli lu ibana alani parsia jaranon. Alani dohamu nakadongan, songon hatani debatan namandok, kuatkan dan teguhkan hatimu, jangan takut dan jangan gemetar karena mereka ini. Sebab Tuhan Allahmu, dialah yang berjalan bersama dengan engkau. Hadirkan Tuhan. Dangadong be nuaingon aka dia, Holande batado na mampu mangaleon ahan natapurluhon. Isarana dangadong be paranormal nuaingon. Unak pola hita lao tu datu. Alana datu dang tutu. Datanglah kepada Tuhan yang pasti tutu si tutu. Holande batado natuk mangalehon napatut jalo otta. Asingi dangadong. Siapa yang bisa memberikan apa yang kita butuhkan? Alai terkadang kita sendiri dan merasakan bahwa Tuhan itu selalu memberikan berkat tepat pada waktunya. Saya tadok do, aduh kebetulan, aduh pas mai. Tidak ada yang kebetulan hidup ini. Semua sudah diatur Tuhan. Hanya kita yang kurang bersyukur. Kita kurang mengerti perbuatan tangan Tuhan dalam hidup kita ini. Dikirim orang, dikirim Tuhan orang-orang di hadapan kita. Ada yang baik, ada yang jukat, ada yang bisa bikin senang, ada yang bikin sakit hati. Itu semuanya adalah pengajaran Tuhan bagaimana kita bisa mensyukuri situasi ini. Bersyukur, mandok mau lihat itu di bata, dang ikon dapot pasu-pasu, dang ikon di bagasan lasni roha, alai di bagasan situasi manang AHP. Molotung di bagasan parukilon pergumulan, hot mata dok mau lihat alana marhite-hite sian pergumulan ni diuji dohita songon emas murni asa hapor seotai dang munggil-unggil. Hot togu marhapor siang holan tutuhani. Alani hamuna kadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan turpukon melalui firman Tuhanon, sejak kita menerima bimbingan, sejak kecil kita sudah menerima bimbingan si anak tua-tua, mengajarkan kepada kita ayat-ayat Alkitab yang sederhana, mengajarkan kita berdoa dan bernyanyi taingok doi. Bapakku na jolo lasada doi yang diajarkan. Tangakku na met-met. Lehon holani do diajarkan. Hudol hamu sude. Sa podoman balgama podoman ami tiki onom do hami kakak beradik. Hudul lipat tangan. Endehon met-met awon ban ias rohakon sasada o Yesus dong aku tok-tong. Amin. Ngabe mo doma. Holani nama 2 ND. Alai satu sonari molo uparohaon hata-hatai nang pe sederhana alai luar biasa do. Luar biasa hita maka porsiai ih. Jadi dari kecil kita sudah diajarkan bernyanyi lagu pujian. Dari kecil kita sudah diajarkan berdoa walaupun sangat sederhana teh. Adong doa ka ama dak ya diajarkan anak konna martangiang holan tangiang mangan do. Tuhan berkatilah makanan ini. Amin. Holani. Alai cari dok tu geleng naon molo adong na masa martangi aku tu Tuhani. Pasti do paluaon itu Tuhani. Pasti do ditolong Tuhani ho inna. HP lama mana tuh? Tu kebun binatang jalan-jalan kan. Malua masinga kan. Ngana yang diterkami bana. Tor martangi yang ibana ingot hatani bapana molo martangi yang malua ibana. Tuhan berkatilah makanan ini. Amin. Alai di boto Tuhani do tangyang idak danak ala diingot ibana do molo adong kesulitan mangido tolong tutu hamma. Satu ajaran yang baik, hanya kelemahannya tidak diajarkan doa yang lain-lain, hanya doa makan. Hai para bapak-bapak, ajarkanlah anakmu berdoa yang baik. Alana molodang boy hita martangiang tuhor hamu makatihismus.
Di pudi, bagian pudi nih katekismus, semuanya itu doa. Doa. Suruh mereka baca. Makanya di sekolah minggu itu kan selalu ada di belakang buku katekismus itu semuanya macam-macam doa. Kalau kita tidak bisa mengajarkan mereka berdoa, suruhlah mereka belajar dari buku ini. Itu sangat sederhana. Alanido tanda hita mandok mauliate di pangaramotion ni debata tu hita. Asa benar-benar kita tahu songon adidok para genanakin songon ya begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Tadi kan dikatakan polado di leon anakna ima alani patuduhot balgani holong ni debata tu hita. Jadi songon bangso ni debata sudah seharusnya lah kita bersyukur songon topik di hita teh. Aka bangso maka mulai tehon asini rohani debata. Bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah. Mensyukuri kemurahan Tuhan harus kita tunjukkan melalui tindakan dan perbuatan, tetap setia, tidak menyakitkan hati Tuhan, benar-benar bertobat, tidak lagi melakukan kejahatan, tetap tekun, kuat dan mengucap syukur. Juga kita akan selalu berterima kasih atas apapun yang kita terima. Alani hamu kadongan, bersyukurlah atas kemurahan Tuhan yang menjadikan kita umat pilihan Tuhan, setia dan selalu rasakan berkat Tuhan sangat luar biasa. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan Allah di leoko dihami hahi pason lasni roha bui hami hudul di ingananon marsaur rap dohotho marhite pujian dot hatam. Tuhan nang pe songon dia keberdosaan nami, nang pe songon dia jugul nami Tuhan. Alane janji mido Tuhan, Tuhan misaluhut bang suami hotdo molo asine roham lehonomo Tuhami. Alani Tuhan, puka rohan nang pikiran nami lau mangatusi saluhutna. Asa bui tok-tok kami manandako, asa tok-tok kami mandok mauliate di pandongan yomu, di pangaramot yomu, nang di pasu-pasum, naung di leko Tuhami ganup marsada-sada. Di tikion martangnya kami Tuhan, tu aka keluarga, tu aka opung yang merindukan kehadiran anak manang pahopo di tonga-tonga ni keluarga. Tuhan, holako dona boy mangalehon. Tangi ma Tuhan di pangidona sida, di sihol ni rohana sida, asa tambau mo las di rohana sida di suara-suara bayi, di tonga-tonga ni rumah tangga nasida, molo tunga dong nadinggan nuaing pamatang nape Tuhan, jaga ma ramoti asa bui ibana di hari di tikina, merasakan kehadiran anak di tengah keluarga nasida. Songoninang di akayanakon nami, na di bagasan parsikolaan, nunga mulai betuhan kegiatan-kegiatan di sekolah. Tu akayanakon nami na masuk tu perguruan tinggi negeri, pasu-pasu nasida, asa hot nasida marsiajar, asa bui nasida Tuhan meraih cita-cita, na adong di roha nasida. Asa saluhut, di dalani nasida sa guru di lomoni roham. Tua kaya nako namin na sudah dapat sikola dope Tuhan. Homa na mga lehon sesuai dohot kemampuan nami. Asa bui sudah kaya nako nami Tuhan marsikola jala boy mengejar cita-cita nasida. Molot tungpe aka keluarga dang mampu pasikolahon ya nakonna tu sikola na tu mimbo. Tuhan lehon ma tong lasne roha kebahagiaan di nasida. Lau menikmati sudah kehidupan naung di loko Tuhami ganup marsada-sada. Ya nakon nami na sudah dapat karejo pe Tuhan. Dot aka keluarga nahona PHK. Na terus mengaluli parkarejuan. Homa Tuhan. Narap dohot nasida. Lihon ma tetap semangat. Asa bui dapat karejo kaya nakon nami nang aka keluarga na mengaluli parkarejuan. Asa bui dapat karejo sesuai dohot kemampuan nadong di hamibe. Kaya anak nami na so dapat rokap na pe Tuhan. Homa na mga lehon na patut jalon na kaya anak nami boru nami.
asa saluhutna dileko akarokap na biar mida Jehovah jalabui menerima segala kekurangan pasangan masing-masing. Songoninang Tuhan martangnya kami tu aka pergumulan persoalan di ganup keluarga nami molotung adong hamin waing na di bagasan pergumulan antara suami dan istri, anak dengan anak, anak dengan orang tua. Asa homa Tuhan nama masuk-masuk keluarga nami. Asa homa Tuhan nama ngalen solusi. Asa homa Tuhan nama ngalehon jalan keluar lau menyelesaikan setiap persoalan nami. Songoninang Tuhan di aka keluarga yang sedang bersuka cita. Homa Tuhan natoktong paingoto nasida asa diboto nasida mandok ngoleate dilasni roha naung dapot nasida. Dia kena berduka cita. Homa na mangalion pangapulion dohot hagogoon di nasida di keluarga na tininggalkon. Asa saluhut na Tuhan. Boy lam tuha persiaon na tang tuho nang pe di bagasan duka cita. Na kami napungu di sope Tuhan. Pasu-pasu mahami mulak sian ingananon asa buah kami lasni roha dame nasiako tarlu mobi ma tua kana tua nami nalansian hadir di ruangan no Tuhan. Tung rigas nasida dilakahon nasida tu ingananon alani Tuhan. Tabai ma silas ni roha nasida. Tabai manang hai pason di nasida. Tabai manang pasu-pasu di nasida. Mau lihat ma diho Tuhan. Songoninang di aka jemaat musaluhut na naung mga leon aka perpuluhan ucapan syukur nang pelean minggu pe. Mau lihat ma nunga di pasu-pasu hosu di ruas mo mga leon. Tabay ma 1000 kali lipat Tuhan tu nasida. Sian nani leon nasida tu huriam nang tuhami aka parhaladom. Mau lihat ma diho Tuhan ditikyon hubuak kami tong akadongan nami na di bagasan parsahiton. Homa na mga leon hama malum di akadongan nami na marsahiton. Molotung Tuhan adong aka hami naso termasuk guar nami di warta jemaat na marsahit. Tuhan ma na mga leon hama malum tu nasida. Ima Nyonya Tobing, Theodora Borsinambela, Ferry Gustaf, Panggabian, Nyonya Sugian Borisitungkir, Robert Silalahi, Sintua Julianus Simanjuntak, Dona Simangusong, Dr. Laura Sihombing, Ganti Pasaribu, Regina Agustin Batubara, Nyonya Siagian Borpanggabian, Sintua Duma Sihombing, Jefferson Gultom, Erna Tigor Siahaan, Rustioria Borisitanggang, Romintang Utasoit, Nyonya Kasimanjuntak Borisiagian, Sintua Sahala Panggabian, M. Hutahayan, Aberkio Miron Siagian, Sintua Goodwell Sianturi, Jeffrey Sitorus, Seron Rahel Igohi Nenggolan, Nyonya Sintua Banjarnahor Boru Samosir, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, KMC Hombing, Nyonya Hutasoit Trista Boru Sianturi, Muandri Silalahi, Sintua Morita Boru Gultom, Pantun Huta Barat Beni Marpaung, Sintua SP Hutasoit, Guldi Sianipar, Las Maria Panjaitan, TP Simanjuntak, Arta Rumondang Limbong, Felicia Manulang, Esterlina Boru Simanjuntak, Nyonya Bastar Manurung Boru Aruan, Sintua Daulat Sitompul. Tuhan dongan namion, adong manaung bertahun-tahun di bagasan parsahiton. Alani Tuhan, tu bagasan tangamu mau pasat nami aka dongan nami na di parsahitanon. Walutung adong aka ruas nami nang aka namarsahit baik di ingananon nang di bagas nasidape. Tuhan lehon maha mamalum marhitisian ubat tangan-tangan dokter. Homa Tuhan na mga lehon dihamilas ni roha jala posdo roha nami leonomu dohai pason dia kadongan nami na marsahiton. Mau lihat madiho Tuhan nang di bagasan sadariope Tuhan. Upasat kami ngolo nang tono nami tuho, mau ladong dope aka acara nami pardalanan nami, homa naman dongani hami padao masya kami parmaraan jala lehon madihami gok lasni roha nasyako ala nunga marsaur hamirap dohto jala mananda hodo Tuhan na patut mangalehon dihami na hubutuhok kami. Alani Tuhan sesa jumolo dosa ng pangalesyon nami di bagasan unduk dot serep ni roha jalo matang yang nami marhite Yesus Kristus asi maroham. Amen. Marinde mai tahu tapasat peleata. Asidero haung puji Allahumma
gabe sorangan doa, inganamu rohanami, tonimi magohi, pakedohot ngolunami, gabe hula-hulami. Saramoti marohaku, Asaboy kohanua, sai mabarma pasu-pasu, namari tesianau, Ingananu rohanami, tonimi manggohi, pakedohot ngolunami, gabe ula-ulami. Naluhot tindakan hami, agugon mitongtong, aluahon nama dosa, nampar jahat na bolong, inganamu rohanami, tonimi manggohi, pakedohot ngolunami, gabe hula-hulami. Sapapulik rohanami, gabe pangoloy diho, asamar sahalahami, lamak hating dakoto, inganamu rohanami, tondimi manggohi, pakedohon ngolunami, gabe hula-hulami. Tendehon ay sada jongjong mahita saluhutna. Hasidiro hamu puji, Allahu manubusau, Ibahia sorohaku, gabe sorangan doa, inganamu rohanami, tondimi manggohi, pakedohot ngolunami, gabe hula-hulami. Tatangnya koma peliata, tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni saluhut si leon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masyanani lehomi tu hami pelianami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asau parasyak kami pelianon, patimbul hon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Puhai marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dami gudang ni sileun lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale aman namin na di banwa ginjang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banwa tungaun songo na di banwa ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluat siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahong. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Atas nama pendeta, majelis, sintua, tim musik, tim multimedia, pasato tuhita, nang tuaka ruas na adong di Bagasta, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Dong dong